testimoni tutup giling pada intinya adalah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita sudah bisa mengakhiri kerja besar kita yaitu giling tahun 2024 dengan hasil yang sangat memuaskan, lebih tinggi dari rencana yang kita buat. Kemudian tahun ini PG Trangkil menorehkan prestasi kapasitas giling yang tertinggi sepanjang pabrik berdiri yaitu 10.000 ton tebu per hari. Kemudian tahun ini juga kita berhasil bersama petani meningkatkan rendemen tebu sekarang ini paling tinggi juga 7,8%. Ini patut kita syukuri karena apa? Karena pertama bahwa kemitraan dari PG Trangkil ini luar biasa. Kerjasama dengan petani luar biasa, didukung dengan investasi dari perusahaan yang terus dan terus berkembang untuk meningkatkan kualitas produk dan efisiensi di dalam pabrik serta meningkatkan produksi. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat yang mendukung, semua stakeholder yang mendukung PG Trangkil sehingga PG Trangkil memperoleh hasil yang bagus dan memuaskan kita semuanya. Dan tahun ini insya Allah petani juga gembira karena mendapatkan penghasilan yang bagus dan memuaskan kita semua. Terima kasih kepada semuanya. Target hariannya berapa, Pak? Target hariannya kita hanya 7.500 TCD. Tapi kita hariannya bisa 9.000 TCD, bahkan pernah mencapai 10.000. Sampai akhir giling ini berapa? Kapasitas giling rata-rata itu 8.750 TCD. PG Trangkil dengan petani, PG Trangkil di PC Agri, PG Trangkil sangat sinergi dan alhamdulillah moto kami kemitraan, mitra sejati tak akan pindah di lain hati. Dari Bapak Pemimpin Pabrik Gula Trangkil, Bapak Sukirno, kepada kesenian Barongan Blora yang terbaik Guntur Seno. Dan memang untuk kemitraan ini kami harapkan dilaksanakan dengan tulus, dengan ikhlas, sehingga kemitraan ini sangat bermanfaat bagi petani. Dan perlu diketahui, kami tandaskan bahwa untuk kemitraan ini adalah modal besar bagi petani dan PG Trangkil. Karena keberlangsungan PG Trangkil dan keberlangsungan untuk giling PG Trangkil itu adalah berkat demikian tadi penyerahan piagam penghargaan yang diberikan kepada kesenian.